manawi terpatu pahami siak kami hahanggim di dalam ni penuh bagion manang pepak kudonion ditaringok diulon ni parsari matuan ni inata opung radis burut asa tung dapat padoni nabat tua asa bakot duna marhal tu dulu duna marubian asa horas samusuh nami nama jalo tugada nama dihami sikap ni nama ngalian malah tema di debat tema nang dihita terlumu bedi hamu akka para nami para sidoli dang dohalak kami HP namar bok ni roha di bagas sadarion nado di HP hamu sisada toh mati kita sisada holung dupa hinda holul sakaliang hodoau kita kana bersada bapa sadinang disikka ni pabenan munai dang tarabalosok kami marhita pabenan tapi yang mars tamiang amai tatu tujulan nerion angga di tabe tua di tak kapas pasuna asa sapo asa dapu matu songon hatani nama tua asa mardalam menna parababo manopi-nopi robian asa hora sama dihami suhu nama calo tugada nama dihami kadung atubunami nama ngalian asa songon hatana munai matu tua ka para sidoli asa toba ni semalungu menna para saran di baroba asa saya mana lungu tujulan nerion seroma di akas las di roha wah apa sidoli tu dia menghitam saya sitiwa bisa nadengkan sahab pasu-pasu ni akamat taraja non dapat tu nama sitio hasatan. Dihita hula-hula bulahan amak marbun aladong rodo jauh-jauh di raja dia bang beruta asaroma hitaison hula-hula bulahan amak nasyatoba tarlumo mahuana minasya kalang asara udur kita siano song songoni musek tuhamu dongat tu nami nah udah pertama di hutaon akabapa pos rohana akabapa asara udur kita siano gabe majalah horas raja nami terluwi tuaon ni akang opu radis boron dihamu amat teraja inata soribada terlumobi di bagasan dalihan natolu hami syabona hasuhuton madok mauliate tu hamu saluhna disiala haradion di rohamu disiala panutiromu di hami ima di nabangarodoti ulau di bagas sadarion ima di parsar matuaun ni parsari matuaun ni akang nami opuradis boru marbu bajar naoron ada orang sawo-sawo kami akadamang dainang ima tarsongon siguriton manang jujur ni nguluni dainangon mangelek kami amang razai nang sori pada marsoba 10 jari-jari uduk nang si majujung nami molotung lobi hurang penon di pamor nami di partor ding ni ima jujur ngulu ni dainangon Marsia jua kita amang raja inang sori pada ia opung nami ia opung nami opu batu pahal si bolon namangala boruni rajai malau sian huta pasur parmonangan ima nagabe di panggorau nami di bagasan sadarion nagabe bonani hari di hami di parrumah tangkau ni opung namion di basah di batama di nasida sada anak ima opung nami opu raja nahong si bolon Yopung nami opu raja nahong si bolon mangala boruni rajai boru sinaga sian huta si tabo-tabo di parrumah tangkaon di opung namion di basah-basahon di batama di nasida tolu anak 2 boru jala hubaboto kami ma amang rajai nang sori pada hula-hula nami imada opungi marga sinaga siya si tawo-tabo nagabe panggorao parbonao dihami sedarion iya opung nami
ya anak diopung nami na tului ya anak syakkangan mangoni mai mangala boroni rajai sian ronggorni huta rajai sinaga dohot rajai naibaho sian huta sabungan ni huta ya anak sinomor 2 ima yopung nami na mangala boroni rajai sigiro sian huta sitabo-tabo ya anak sinomor 3 ima opung nami opu esro doli na mangala boroni rajai naibaho sian sabungan ni huta dohot sinaga sian huta sitabo-tabo ya anak syakkangan ima opung darliton sibolon na mangala boroni rajai naibaho sian huta jumatukke di basa-basahon di Batama dinasida 2 anak 5 boru ya anak sinomor 2 na mangala boroni rajai bako sian pojian manang lajangan ya boru syakkangan marhamuliyamma tuanak ni namorai pasaribu sian ronggor ni huta ya boru sinomor 2 marhamuliyamma tuanak ni namorai sinaga sian huta namora ya boru sinomor 3 marhamuliyamma tuanak ni namorai naibaho sian huta litung ni huta ya boru sinomor 4 marhamuliyamma tuanak ni namorai sinaga sian huta sigawol harapohan ya boru sinomor 5 marhamuliyamma tuanak ni namorai sigiro sian huta tapuwulak ya boru sinomor 6 marhamuliyamma tuanak ni namorai situmorang sian huta pitut ya boru sinomor 7 marhamuliyamma tuanak ni namorai siaturi sian huta kota cane ya boru sinomor 8 marhamuliyamma tuanak ni namorai sinaga sian huta pojian manang dajangan ya boru siapudan manang sinomor sia marhamuliyamma tuanak ni namorai simarsoit sian huta juma sormin ya bapa nami opudar linto si bolon na mangalak boruni rajai naibaho sian huta jumatukke di basa-basahon di Batama dinasida 2 anak 5 boru jala di bagasan di partikyanon hula-hulai marga naibaho sian jumatukke nagabe amang rajai nang sori pada nagabe bona tulang nami di bagasan sadarion ima namarian ako 2 anak siya boru rajai naibaho sian sabungan ni huta dohot sinaga sian huta sitabo-tabo iya bapa nami opur darlinton si bolon di basa-basahon di Batama dinasida 2 anak 5 boru ya anak syakkangan na mangala boruni rajai marbun bazar sian huta aiksar sueang jala amang rajai nang sori pada di bagasan sadarion damang syakkangan omma imasian anani opudar linton nagabe bonani sitaonon jala di hula-hula nami naibaho hula-hula nami marbuma siana sorseang ima nagabe bulahanam ya anak sinomor 2 na mangala boruni rajai nainggolan sian huta pamingke dohot boru ni rajai sinaga sian huta butu raja di basa-basahon di Batama dinasida 3 anak 2 boru ya boru syakkangan marhamuliyamma tuanak ni namorai
simajutak sian huta hadda korbo manang lidung. Ya boru si nomor 2 marhamulia matu anak ni namorai situ morang sian huta pangiringan. Ya boru si nomor 3 marhamulia matu anak ni namorai sembiring sian tanah karo. Ya boru si nomor 4 marhamulia matu anak ni namorai si hotang sian huta lairias. Ya boru si nomor 5 marhamulia ma tu anak ni namorai pajahitan sian huta porsia. Ia amanami opuradi si polon na mangalak boru ni razai marbun sian huta ay sorseang. Di basa-basahod di batama dinasida tolu anak 2 boru. Ia anak siakangan ima anak nami amaradi si polon na mangalak boru ni razai bazar sian huta si maduma. Di basa-basahod di batama dinasida tolu anak. Di bagasatikyon amang razay ng suripada hami siya bona hasuhuton mangido mangelek tuadopan ni amat taraza inatta suripada tarlumubi tu debata asa dong tupang tikina dinasida asa tu buah boru ima anak nami amarede si bulonon. Ya anak si nomor 2 ima anak nami amaraisa si bolon na mangala boru ni rajai sinaga siap medan. Di basa-basahod di batama dinasida tolu boru 2 boru jalaupe totong dohami bangido siapa nahasuhuton tua manami saluhuna nadia nadulu asa totong tabuan di tangyang tadi anak namion asa jupang tikina tong tubuan anak dinasida asa sibuan lasti roha di anak namion nang dihita sa lehuuna. Ya anak si nomor 3 dang marhasohotan dove amang raza inang sori pada tong buak kamu di tangyangmu asa tong tumibu ya anak namion marhasohotan. Ya boru siakangan marhamuliyamma tuanak ni namorai marga lubag gaul sian huta berbaba. Di basa-basahod di batama dinasida 2 anak sada boru. Ya boru si nomor 2 tong dope dang marhamulian tong ma tabuan damang dainang ditangyang ta asa hato jupang sirokka ni todina. Damang dainang amang razay ng soripada pungu masude di pinopar ni na tua namion anak doho parumahen 5 halak boru doho tela 3 halak pahoppu sian anak 5 halak pahoppu sia boru 3 halak pungu masude pinopar ni inang nami opuradis boruon 10 ono palak. Jala tubuh ma dainang opuradis boru marbun bajaron na di tanggal 22 bulan 4 tahun 1970 jala maruzungolu ma dainangon na di tanggal 10 tolu bulan sia tahun 2025 jadi marumur ma dainangon diujudi ngoluna 54 tahun. Tarsongoni ma amang razay ng sori pada laboy husahaw kami songon jujur ngolu manang ni siguriton ni dainang naung nyala ni di bata di bagasan partikyanon amang raza inang sori pada ay etung adong di ujudi ngoluni dahahang opung radison di pakuling na di pabayan na maradopok kita sa luhuna na adob di ingananon mangido hami bolotung adong hasalahan na salpuhok kamu siya bagas rohamu asa totong dia debata inang namyon tu persabar di surgo hasonangani lumobi maamuse ay tung adong ujudi ngolu ni dainangon molo adong parsingiran na radido hami majalo ditongani bagas nami molo tung adong utang piutang na radido hami tong manggarari rohamu tutongani bagas nami
Tarsongonima amang razay ng soripada na boy terbaik kami songot siburiton ni dainang opuraris buruon mardongan mauliate. Suhut ulang arong na hudul jong sude. Boy, mahita Ro na kaulah siya hulata. Diamu buru nami. Ulur kita siadon. Bersiap-siap kamu. Sebelum anda Tonari pasat tayo mapertikenon turajay berajay ma hata akka nauli na ringkan. gawe nakining hami nung asaha be lipogun ni alam muna. Mula songok kami madok si Raja ni hula-hula mu mulai taringo kudang lihat sinakining ma pangaliat ta ati ang boro. Gabi Eope rajak akawang boro. Asa hupas hatami itaringo boraspir na biduan nami. Pasado akawang boro asa mangaradi mahamu asa hubak kami songon hasa ni boraspir na hubak kami. Gabi Songon raja akawang na. boro. Jadi ope ihamu Jolo pasar rajay ma jolo ra. Kaya ngatuku na nasupak ko kami di hutaon lebih pasti na ni mana nakining nga rawa kada ngatuku. Jadi ope nak sadar waro hami masuk tu nang boro imang gora do hami waras bir mana ni hasasa di ondo saudi masuk nami hong boro nami. Ala adong do huti-huti na binuan ni inata ima jo pasa tu raja ng urut tamar kesipulon soal pangoranda nga dong bisian no ni mana malate boros huti to ma jo ni madi malate Hak ni namar ludu na hubo kami boleh to isipe isa sa di boras bir na ni won nami balas marwa saudi ma fina satu ang raja ng boro nami. Gabi. Jadi asa bahasa tami boras bir na hubo kami raja di ke paworon nami on bedang memaka godang na hubar husi.
pinaro nami inok pinasa nami emene marludu asimatuturu asa dua buru mah nasu dua buru ditabani asa marurat matutu toro merbulung matu ginjang ope mang namalo nabi asa bajo dihami godang menamu-namu jala pasato nakasuk banami namu partu paratoni tu parajan namun dapat tema namalo nabi saluhut itaringok nak kini ye mana marludu na hubok kami mangasi matutu amata dewata itang yang nabe kerajaan hula-hula muna sayang dia matutu ibudi-budian ni ibota nami on saya marlud marurak mamu toru marbulung manang tukijang suang-suang ini museng akang baru itaringok nak kini geboras pir hatani nama tua-tua nama dok ang baru pirma boki inda bahul-bahul persaloman pirma sude todimu pinoparni iwotan namion
julu-julu ma nang akka pangoro songoni Matutu. kamu ina mapain ada perpudi hui boton namion martang yang mahami do pa ada patari bata saya ditabai Tuhan ma olah nion akka habis taron do akalas ni roha doho akka reje heki to hamu akka pino perni tininggal ni iboton namion dia husugo ni ari dabo akka yakka naulina boitong ritahamu ima yakka ngoronawi na tinadohon inaba bain akka ulaon akalas niroa do yakka do niroa songoni ma pinasahat jolo hata sakkawa batu hamu raja yang ngoronawi Gabe raja. jadi ope ate aku baru do susah bodo do korok har sawat itu lekor Boy raja. le amani korri hami si anak kasih matuam takas song nabi nerem lekku duk roham libu duk do rohanami lani inna le sakak ni zolma sakak ni dewatarno anggona saut rohatai dan lekku mulu song kami siar rajani hula-hula akasi matuam nasi sudi ikut dunia nitan yang nami saur sari matuan yang iboton namion alaileku ibartikianon songon dahuruk nak kini kan lal sakat di zolma di batado angkoda fasa uton jadi nahudok iholeku rohataian hubotono sejarah ni botokon do akai bebereki inama buani botokon na baubaton alai majoharoa nasita dan bui mana gajang umurna jadi nahudok kolekku sawati sakkababai hatakon paima hu bodai ho anno bodari ibagasmu lekku molo song kami siak kula hula humuna mandokon so tum podukku hawo lekku dan gogotai hami siak kula hula humuna molo song hami mandokon pasahat dirim butuhani holani do nabui pangaluluatta rak do ihawa kada barti dohon pengelekku sono dah hoten bola saya pun dukur honokko bereng ma akapo parami ngarong be bahu pusia anak bahu pusia bo baik semangat didirim unang lulu na sudia kapino parmo na bohado bahonna nung lawo mak dia besikku bereng na lihat masih makna so dia ma benomu nionak ka berekko anak doh berekku woru asetetak terhibur jadi malu sama songoni pe hata sawati juna boy hulu hulean huleku amani korri balas semarohan jadi ope itaringo iharoro nami aso pasatami tongon ulos nagajang tuhamu amboro nami nah huboto malu songon tu nilekon 5 mate amgoro ate Gabe tulang. tulu anak Gabe. 2 mabor Iya. Kas tutu maduma tujuluan naron jelama mora baba sonni hula-hulaon marhite ulus tur rabbu kota ka pasu-pasu jalon nami bajo kudang akka lau mangala pasu-pasu seroa mangala pasu-pasu siak hula-hulai jadi songoni bat yang boro-boro hata ada usah lepak kata mau ada yang boro jadi ope tekas do iboto hami molo lai namion ngamar pahopu si anak mana pahopu siap boro jadi bukamu maju hujulu pahopu nami si anak doh pahopu siap boro maju-maju
rumah pasahat. hui boto nilai kom ma museng. Asih matutu rohani amat tadi bata. Oh, oke. Sebelum memfudokkan hatani ulo sawang baru. Bola songo kami akasih matu amu naruset tu ba. Anope awang baru. Jolo nung sipul hami anno akan namar tiri dohon, do namar dong atura, do hula-hula nami. Molo hamen no sahali manotor do kara jadi hula-hula nami on. Molo isipen non, ya sasahak ni. Tarigo ulo solong nami. Molo tungi jalo ingana mu penon di jalo hamu las roham wakang borsodi pina satu hamu ang boro nami. Gabi jala horas raja nami. Jadi songoni mawakang boro. Enak ini ima itu jolo hawata hodo na teng sumasaha ka dong atu ku ate. Bawang boro bersejarah kita. Terlalu mau ka dong atu nami. Hami roro siar samosir ima nomor hitiun menyarak di bata. Buatan amo sa tonga-tonga muna. Memang siya dadu di roa de kita. Memang hama matenon songo panak kobor ngido. Terlumuwi amo kay berekku. Tubuni botokon. Ay mapangidua siya tuamu. Ala lekon nunga babelu. Jala keperhatian dua musuh. Gabi itulah. Kay berekku nakka berekku bore de. Ima besan nami sian tulang muna. Terlumuwi oleh le napodukuo babenon. Memang nasa tulak di gugum ina mangur si boto namon di boto hamiro la sakak di solma sakak di bataro nasau memang sono ada tua-tua dari itu dang si manuk si bidong si boto radora dan si tori tupuk si loma ni roha memang kalau mani roha tan yakon nasau rumah tua ala iwe di bata kordi dirita ala tekas di boto oleh memang berlagi songon hami si nomor 2 tang manghiyang dabe ilu siam mata ala iwe di bata Sefar tangiang mari kabutan amok julan nerot durodi waka pino parna julan narion so na dua saya cibulung di uluma cibulung di belata saya masih kamuna tuburin na porkon na lungun saya romo ilak nuk julan don na jagar jadi son perhitian de pasu siap kami saya ramen tubuni na ibotan amon na 5 siada saya menor jalo tempat muna baru Lupa puanak, lupa puwori, jalamu mertepak muna, baru dihamuan dan berarti dulu jalamu mertepak muna. Jadi butuh hamil aku taruh pemuna ang baru. Alai tepak muna. Molo hamil akka tulangmu pinopar dia pusya pudan. Molo hamu sudah ala takas butuh hamil do, perkelengon nami hamu. Molo hamu sudah no namang baru nami, risdo hamu benon nami. Tungi tepak peno jalo hamu, songoni ma pina satu hamu raja yang baru nami. Mau lihat Gabi horas raja nami. Na ima di ulaon habut niroha di bagasan sadaro. Di hamu bona hasuitan ng pariban nami.
Hamudonian nomor setahunan lalu sudi dohita nomor setahunan. Nasi sada suhutita. Nasi sada sitahunan sada pakilalan hami diot haka paribanmu. Diselani di hari natiur di hari naudion rohami akka paribanmu. Nasias samosir dohot nasias simadumon. Ima sangon na turut berduka cita menuruti ulau tasadaro. Apara sidoli bonasuton songo dia penno papenan nami bararupok kosong mangurubi tanganmu lasma rohani padamu lasma rohani todim marhite ulau tahun asa dapat datang songo padok ni situa tua asa bagot nama dungdung mainna di pilu-pilu negara sai manalungun sa kamu Roma na jagar tu ulau satu ulau na nero. Mungkin dia memperibakku. Jadi siala tadi kau disipapena. Otik sesadia terbaik kami merada poko para sidoli asa dapat atau sama padok ni situ tua. Ai bagot dei na nomor halto. Dulu doong kanawia. Horas maamu periban nami na majalo. Kipas mahami peribanmu sikap ni nama dia. Iya, betul tu. Soni baca kami pariban mau baru bajar mamai hutan hula ton malah dek Ope di hita tulang narlobot soni manang hita hula saluhna dos maruhat tataban mahata na uli hata na uli ketu bebereta soni mahata pinasa di hita ka hula Dos maruhawa. Dok masak kabebe utak bor ben nasotik na. gabe masalah horas soni ma nang hamu idamang dai nang nahuda petami di 2 ton. Bama tata inang soni ma pinasahu inang. Satta bikodang diluluan na marhabok ni roha. Di partikyanon huber kami ima inamaban ulaun hazagaron na parpudi tu bebera nami on hami las roha nami sian tulang muna na robos soalnya siaka hula-hula. Alani martangyak kami dopa na mata anggia dilihat di hamu totong dos ni roha do sada ni roha ibu-ibudian ni beber namion ido angkotang yang nami sian hula-hula muna manang tulang muna tulang na robot di partikyanon siya kami tulang muna tulang na robot na boy hubek kami songo pangitian ni pasu-pasu tuhamu aka paupo nami songo mapartording na bekam pasapasati tak 5 tubuni beberek kotolu anak 2 boru Roma ujolo Masuk maju. Ay songonon rejo nami sawotik. wah Min robot bulhana makate. oh lo Gabi-gabi. boru 2 basarna asahat alanong sahat datu suboru siap pudan alang marpahoppu di beber namion baik kamu mejo saya tu pahoppu pangkaran Di bapak ni Sikorri. Di son bapak roro hami pengulian ni lem. Di mana patari dahon. Na sisa da sitawon do hita. Sisa da dok ni roha. Marhite honima hami pemartangiang do anggia ma todeni dei nangon isak ko na matari batanga itanga siamunna nang hamu salu aka keluarga tinenggal honna martangiang mahami sai hatok ma tarapul rohamuna marhite honima nian adong do hatari na tua na madok hodong do pahu sara-sara tali-tali sakalia takas do si sada ama si dua ina si bulu tua do na dia ale marhite ho parujungulu ni iboto nami di son malu tu songo dia pennon parhitian ni tangiang na boy tarpatu paham setiap bete akatulang ni deina marhite ho ni botok kumarison sotong bebe adong alik ni rani amu akatulang ni deina ngate do akatulang nopuk
Jadi mensuhon dia ben no bapak si korri las maroham. Si dohon nami martangiak ko hutuhani, pasono dirim hutuhani. Ala ibana do dua tak. Soni mamang dah. Soni ma walau sungon dia men no perhatian ditangiang na boy pasat hami pangulian ni lem. Jal hamu mengana muna sido boti ma mardonga mauliate. Gawe jal horas.
nami ning masuk nami kodoran ni akada berpariban bamba musik na bartusi Boru, tomo tomo.